Le départ. La veille du départ, Berthe Poule n'avait pas pu dormir, ou très peu. La soirée avait été longue et émouvante. Aidée par Babounette, Berthe Poule avait allumé un grand feu dans le pré. Tout le poulailler s'était rassemblé autour du brasier. Il y avait les canards, les canes et leurs canetons, les dindons, les pintades, les pigeons, les tourterelles, les coqs et les poulets, le pont Léon, les oies et leurs cousines les bernaches, Babounette et Berthe Poule côte à côte. Même les poules et leurs poussins, pour une fois, n'étaient pas allés se coucher tôt. La lune rieuse regardait cette joyeuse assemblée. Heureuse, Berthe Poule s'était mise à chanter. Au revoir la mare, au revoir les canards, au revoir les amis, je m'en vais à Paris. Au revoir Babounette, ne me fais pas la tête, je reviendrai bientôt avec plein de cadeaux. Je vous raconterai ce qui m'est arrivé, mais pour l'instant, chantons tous gaiement. Elle contre elle, se balançant au rythme de la musique, toutes les volailles avaient repris en chœur. Allez tous avec moi, au revoir la mare, au revoir le canard, au revoir les amis, je m'en vais à Paris. Au revoir Babounette, ne me fais pas la tête, je reviendrai bientôt avec plein de cadeaux. Je vous raconterai ce qui m'est arrivé, mais pour l'instant, chantons tous gaiement. Babounette faisait de magistraux canards. Sa voix s'enrayait tant elle était émue, ce qui rendait hilar poussins et canetons. Piou Piou se roulait par terre en disant « Je meurs de rire !» Dans le bleu du soir scintillant d'étoiles, entourée du cri-cri des grillons et de tous les doux bruits de la nuit, Berthe Poule et Babounette, serrées l'une contre l'autre, savouraient cet instant, ce moment privilégié, entouré de tous. Fanfreluche, loi de tête, avait mis fin à la fête en conseillant « Il est temps d'aller se coucher. Demain, Berthe Poule, mes compagnes et moi-même devons partir aux aurores, car le vol sera long jusqu'à Paris. » Fanfreluche portait un long et beau collier autour de son cou. Elle y accrochait tous ses souvenirs de voyage, coquillages, fleurs séchées et des jolis petits cailloux de toutes les couleurs. « Ton collier est bien trop lourd, bientôt tu ne pourras plus voler !» se moquaient les autres oies. Mais Fanfreluche avait une constitution hors du commun. Jamais malade, elle pouvait voler sans s'arrêter sur de très longues distances. Et quand, au cours d'un voyage, les jeunes oies étaient fatiguées, c'était toujours sur Fanfreluche qu'elles venaient se reposer à tour de rôle. Ainsi, il était bien entendu que c'était à elle de porter Berthe Poule sur son dos jusqu'à Paris. Le lendemain, le soleil n'était pas encore levé quand Babounette vint réveiller Berthe Poule en lui apportant un grand bol de chocolat fumant. Un petit pincement au cœur rappela à la fillette que c'était le jour du départ. Bien sûr, elle était heureuse de partir en voyage, mais elle n'avait jamais quitté la ferme, ni Babounette, ni ses amis. Elle sentait que Babounette était triste, que les volailles aussi étaient tristes. Alors elle plongea la tête dans son bol de chocolat afin que personne ne voie la petite larme qui perlait au bout de ses cils. Fanfreluche entra sur ses entrefaites. « Mais que se passe-t-il ici? Oh, je vois, on n'aime pas les départs. Mais voyons, les voyages forment la jeunesse, et puis elle ne part pas définitivement, la petite, que je sache. Allons, allons, remuez-vous, il est temps de partir. » L'écharpe nouée autour de son bonnet, afin qu'il ne s'envole pas, un sac de victuailles en bandoulière, Berthe Poule s'installa sur Fanfreluche. « N'aie pas peur, tiens-toi à mon collier, tu ne risques rien, » lui dit l'oie. Babounette fit à la fillette les recommandations d'usage. Léon lui confia une lettre pour son cousin, le paon Bel-Oeil. Toutes les volailles, assemblées dans la cour, attendaient le départ en frémissant.
nous allons faire un passage en radada. annonça Fanfreluche. Qu'est-ce que cela veut dire demanda Berthe Poule. Tu verras. Répondit l'oie en riant. Prête les oies? Prête répondirent en chœur les bernaches. Et dans un tourbillon de poussière, soulevés par cette multitude d'ailes, les oies décollèrent. Berthe Poule ferma les yeux. Regarde, mais regarde donc! Lui cria Fanfreluche. L'enfant obéit et vit, toute surprise, que la maison, le poulailler, le puits et le petit bois étaient déjà tout petits. Elle distingua à peine Babounette et les volailles. Tiens-toi bien, le passage en radada, c'est maintenant! Et, après un demi-tour, le V déjà formé par les oies redescendit sur la ferme, rasa la cour et ses habitants avant de s'élever à nouveau dans le ciel aussi vite qu'une flèche. Babounette et les volailles eurent juste le temps de crier « Au revoir, Berthe Poule !» en agitant mains et ailes de concert. Assise sur le dos de l'oie Fanfreluche, les pieds bien calés à la jointure des ailes, là où le duvet est si doux, nez au vent, le visage auréolé de petits cheveux échappés du bonnet, Berthe Poule n'en croyait pas ses yeux. Sous elle se déroulait le patchwork de la terre. Toutes les formes y étaient représentées, toutes les couleurs s'y côtoyaient. Le vert des forêts, le blond des champs de blé, le rouge des coquelicots, le jaune des tournesols, le brun des labours. S'effilant jusqu'au miroir des lacs, les zébrures argentées des torrents et des rivières scintillaient au soleil. Posés çà et là, sur les plaines ou dans les vallons, villages et hameaux ressemblaient à des jeux de construction. Et, sur le vert tendre des prairies, vaches et moutons semblaient avoir été jetés là, comme une poignée de grains de riz. Impressionnée, Berthe Poule s'extasia. « Waouh! C'est beau vu du ciel !» Le